no nyob twb tsis muaj tsis ua ces hnub no uas yuav los muab lub daim kab das no coj los qhia vib thi tauj rau peb sawv daws yom. Ntawd ntej yuav tauj no yom, yuav los qhia kuv txog kuv yom, kuv npe yom, kuv hu ua Ntswj Lees yom, yog ntawd kuj kawm fais fab thiab yom, yog ntawd thiaj li xav hais tias tej zaum muaj qee leej los yog muaj ib co yawg lawv kuj paub hais tias vib thi tauj li cas yom, tab sis ntseeg tias peb cov Hmoob yom, muaj coob leej tej zaum kuj tsis tau paub thiab, txawm tus paub los tej zaum paub, ho tus tsis tau paub tej zaum tsis tau paub yom. Yog ntawd yuav muab daim kab das no yom coj los qhia rau peb sawv daws yom, cov tus paub lawm los kav liam yom, tab sis tus tsis tau paub ces peb kawm yom, kawm thiab saib nws hnub yog tias yus li puas yus thiaj tau kho yom, thiaj tau kho thiaj tau kuaj saib yus thiaj paub yom. Yog ntawd yom, ntej tshaj plaws yom, ob txoj fais no, ob txoj no yog ob txoj uas yus tauj saum fais los kiag yom. Lub no yog lub npe kawj yom, lub yog tej thaum yog tias koj ua tau las tej ntawd ces nws thaiv yom, nws qhau no yom. Yog ntawd los rau lub no yom, yog ntawd thiaj los rau muaj txoj liab no yom, los rau cov no yom, los rau plaub lub no na, plaub lub no, plaub lub no yog pius yom, cov pius no yog hais tias tej thaum koj ua xau las yom ces nws yuav txiav lub pius, nws yuav tu na, txoj fais no yom, nws tu ces thiaj tsis kub hnyiab yom. Yog ntawd yog tias koj tauj rau cov pius no tas yom ces plaub lub pius no na, zoo ib yam li lub no yom yog lub xab vim yom, qhov loo yom, yog ntawd ob lub xab vim no yog dauj fais yom, yog ntawd pas xiaj yom, yog ntawd koj tauj ib txoj xais no los rau ib lub yom, ib txoj xais no rau ib lub, ib txoj xais no rau ib lub na, ces ib lub no mas mus rau lub qhov loo yom, ib txoj mus rau lub qhov loo no, ib txoj mus rau lub dauj fais, ib txoj mus rau lub ntawd na. Thiab ib yam nkaus yom, ib txoj no pais rau ib txoj pius no los rau lub pas xiaj no yom, ib txoj no pais rau txoj no yom. Yog ntawd kuv yuav los qhia vib thi tauj kiag rau peb saib, vib thi yuav qhia tauj yom. Yog ntawd qhov yuav tauj no siv cov pab kuas no yog cov khoom yuav los tauj yom, yog ntawd siv rab ciaj no yom, thiab siv tus npim no na, los hauv qhua no yom. Yog ntawd yus siv rab riam no yog rab qhov tawj no tau yom. Yog ntawd siv dauj fais thiab yom, siv dauj fais thiab yom, tauj yom. Siv dauj fais thiab txoj xais no yom, txoj xais yom, tauj rau dauj fais yom. Yog ntawd kuv yuav los tauj rau peb sawv daws saib na. Xws li no yog plaub lub pius yom. Cov pius no tej thaum yog hais tias koj kuaj xws ib yam nej cov fais nej tsis siv yom, tej thaum yog tiv qhav ib qho twg yom nej kuaj saib yom, yog tias txoj xais no tu yom, lub pius no tu na ces nej yuav los pauv rau nej tau yom. Yog ntawd kuv yuav los tauj rau peb sawv daws saib. Kuv yuav los tauj thawj thawj lub no rau peb sawv daws saib na. Thawj thawj lub no na. Lub no ntag, txoj xais thib ib no na. Xais thib ib no ces yog lub no ntag. Yuav tauj rau lub xab vim no na, txoj no los rau lub xab vim thib ob no, nej pom no na. Ces los ces lub xab vim thib ob ces yog lub no ntag, txoj no ntag. Txoj no, txoj no rab riam, rab ciaj no yom, nws lawv siv los phaj xais yom, txiav yom. Phaj xais no yom, ces tauj ib lub pius no yom, lub pius no na, lub pius thawj thawj lub no yom, yog lub no yom, txoj xais no yom, los rau lub xab vim no na, lub xab vim no ces yog lub uas pais rau lub dauj fais ntag os, pais rau lub dauj fais na. Ces peb sawv daws los saib na. Ces no ces yog yus tauj ntag na no. Tauj ntag na. Tauj koj yuav tsum siv zog tsawv na kom, yog koj tauj koj siv tiag tiag koj siv zog tsawv kom cov no ntom tsawv na, nws thiaj li lawv tsum tauj no nws thiaj tsis, yog thaum koj siv nws thiaj tsis xaum na, thiaj tsis huab na. Li ntawd los rau, tauj rau lub pius no yom. Li ntawd txoj no yom, lub txoj ntawm lub pius no yom, nws yog mus rau txoj, rau lub rau fais no yom. Mus rau lub rau fais no na. Ces koj muaj ib txoj tauj kiag rau lub rau fais no yom. Au txoj no los tau yom. Txoj xiav no na, yam nkaus los tau na. Tauj rau lub rau fais no. Tauj rau lub fais no yom, ces koj tsum txiav yom, kom sib txig no yom thiaj zoo nkauj yom. Thaum koj muab xab kaum coj los khiav thiaj zoo nkauj yom. Yog ntawd koj tauj rau li no yom, ces koj muab txoj no coj mus tauj rau txoj dub dub tim no xwb na. Muab txoj no coj mus tauj rau txoj dub dub tim no yom. Txoj no yom, yog txoj fais saum no los, lub npe kawj saum no yom. Lub npe kawj saum no yom. Ces txoj no ces yog tias koj tauj saum lub pius saum no los rau lub xab vim koj yuav rau lub rau fais koj siv no na. Ces koj tauj ntawm ib txoj ntawd yom, kiag ntawm txoj rau fais ntawd ib txoj los rau lub xab vim yom, es txoj kiag txoj naj no los rau txoj xais dub lub npe kawj saum no na. Ces koj muab tauj ua ke no yom. Muab tauj ua ke no. Tauj tau li no yom, ces yuav tsum txiav kom sib txig kom zoo nkauj na. Ces kom zoo nkauj no yom. Ces no ces tau yom. Tau kiag ntag. Ces yog hais tias koj yuav tauj ib lub hnub no yom, lub thib ob no yom, lub thib ob yog lub fiu no yom, lub fiu no yom. Yog koj yuav tauj lub thib ob no na, xws li koj yuav tauj rau phav lum yom, tauj rau phav lum ces yus muab txoj no yom, lub no yog lub xab vim phav lum na, ces muab txoj no na, muab txoj no coj mus tauj rau lub no yom, tauj kiag no na. Tauj tauj kiag no yom, ces muab txoj no yom coj mus tauj rau lub phav lum yom. Ib txoj no tauj rau lub phav lum na, ib txoj xais yom, ces muab ib txoj coj los tsav tauj rau ntawm no na. Ces yog tias koj yuav xav plaub lub fiu no yom, koj yuav xav tauj tag nrho rau xws li ob lub rau fais los yog rau ib lub rau pas xiaj yom. Ntawd ces koj muab no coj los tauj ib yam nkaus na, tauj rau lub pas xiaj yom, pas xiaj lub no yom, ib txoj no nkag rau pas xiaj thiab. Ces txoj no ces nkag pas xiaj na, ces txoj no ces cav mus nkag rau tim no thiab yom, tauj rau tim no yom. Li ntawd ib yam nkaus yom, txoj no los yeej ib yam yom. Li ntawd kuv yuav los sim rau fais rau peb saib yom. Tauj tau tas tiav li no ntag yom. Li ntawd yuav los sim rau fais rau peb sawv daws saib na. Ntawd ces txoj no ces yog txoj rau fais no na, txoj kuv xub tauj no na. Los rau rau fais yom. Li ntawd yuav los sim rau fais rau peb sawv daws saib na. Rau fais yog no yom. Dauj fais, lub dauj fais no yog 40 vas yom, dauj fais 40 vas no lub no na. Yog dauj fais no koj cia muab coj los nruab li no yom, nruab li no na. Ces tau li no xwb yom, yog ntawd peb los sim fais rau peb saib na, saib puas tig yom. Yog ntawd thaum yus sim yom, yog tias cov xais no tau no yus tsum kho cov xais no kom raws lub npiaj no na, ua ke no yom, kom tsis txhob sib chwv yom. Kom tsis txhob sib chwv no, kho zoo zoo no yom, yus mam li sim yom. Thaum yuav tso fais tuaj mus na, tsum kho zoo zoo li no. Koj yuav tsum cav cov xais no kom zoo zoo no yom. Kom zoo kom tas na. Li ntawd no ces yus cia li sim fais xwb yom, sim hais seb lub dauj fais no nws puas ciaj yom, seb yus tauj puas tau na. Ces no, ces no na, ces kiag yom, ces kiag na. Ces yog tias koj yuav siv ntau lub, ob lub dauj fais yom, ces yus tauj ib yam li kuv qhia nej na yom, tauj ces koj los pawj no ces yeej ciaj ib yam lub no yom. Nws pas txiaj los ib yam nkaus yom. Lub no yog kuv tauj uas lub thib ib no yom, los rau lub no yom, lub no yog lub field no rau thib ib no yom. Ces koj yuav siv lub thib ob, lub dauj fais thib ob yom, ces koj tauj kiag rau lub no los rau no na, ib yam nkaus yom, tauj ib yam nkaus li kuv qhia nej ntawd yom. Lub no yog koj tauj rau lub txaj vis pha loo no yom, ib yam xwb yom. Ces koj tauj tas ces koj cia los pawj kiag no xwb yom. Ho lub no ces koj tauj rau lub pas txiaj no yom. Xws li yog koj cov, koj pom no koj cov koj yuav siv yom, yog muaj pha loo, pas txiaj, ob lub xab vis yom, dauj fais yom, ces koj tsum siv plaub lub field no yom. Thaum uas nws xaus la no xaus no yom, plaub lub field no nws tu na yom, ces thiaj tsis kub hnyiab yom. Yog ntawd ces cov los